urhulumente hayi torhwana ndicela oba nindinyamezela. I'm trying too hard. Uba kuthiwa ndizinophobic inyaniso emsulwa ke ndicela uxolo. Injalo ngase sibeze nophobic. Mabambe. Mazilime ziyityeni. Mabambe. Ngoba ndinexhala. Yabona ndiloqa nje kancinci ndingandilibasanga wana mlambile. Economic freedom in our lifetime Ndona is against white monopoly capital. Economic freedom in our lifetime. I'm sure na kwi-industry lidabileni kakhulu lisekubeni ngoba industry yenu ingaba isezandleni zabantu abamhlophe. That's why you need to infiltrate the industry and become the best producer so that ningaxhomekeki ekubeni kuba ninkinkishelwe siveni ikhala apha ezindabeni ngoba niyankinkishelwa izinto ze-production yenu. Hallelujah. Ngoba ezaa ndawo ziphezulu zinemali niziziphethwe ngabantu abamhlophe. That is our struggle in our lifetime of white monopoly capital. But economic freedom in our children's lifetime, bantwana bethu, will be against the foreign nationals. Yes. Uzayibona apha eDutywa xa ungena apha eWillowvale ungekafika eDutywa. Half of i-business eseDutywa, local economy, is run by not foreign even half, nationals. more. And why is that? More. Xa ungena eDutywa, half of iDutywa, if not more, is run by abantu bokuhambela. Why is that? Show me ispaza apha kwezilahli ngosusana phakathi kokuba sesiphi esilawulwa nguNojaiti waloo ndawo. Yeyiphi ithaveni kwezilali eranwa ngabantu bethu ephumeleleyo kungenandla. Ngoxa njena kule ndawo ethaveni ndithi uyabona ngosasikhula thina asifela ngasangabefundisi nje sisuke esitratweni nalo ba uyinkosi apha akazuvela beyinkosi inkosi yami afuneka simbeke izandla uba ukhamane eginya kutaka umqhelo ngapha kuhleka inkosi ngapha bawukuva kahle na kwezino kuzokhokela isizwe ngendlela efanelekileyo sithandaze ngaye usuku nemini uba uyarhoqeleka. Andazi ukuthi uzoyibuze le nto senokwenzeka into obutshile lungumoya ukwazi ngoba uyavakala kungumuntu wakwamoya. Beka isandla inkosi phuma umqhele ngapha sisheke umntana egazi ngapha phela isizwe kwelicala ngapha sisuka khona inyawo zinodaka kodwa ithamsanqa sabanalo thina yayilelo ba wawuthi xa ufika eShibhini ufike kungumama uNoroyi apha right athi xa uqala uvela athi yayi ntakamamfene sizwa funa ntona apha mka ungathengiselwa nobutywala zathe zaphela ezithaveni singazange sangena kuzo ngoba sisoyiki owners zazo. Bawundiva kahle na ithi xa usihla ngendlela ubelweke loo nto uyibelweyo mhlambi loo niphinyana uyabona uzaxa uhla ngestrato ukuthi xa uthi yo nanguma bethu siqole iqonza ithini lento uqinisa umzimba. Bawundiva kahle na woyame ngepala kusephandle ubaba make 3 hours kula gate awunawuphendula. Bawundiva kahle now ingxaki esikuyo ngoku izithaveni ziranwa ngamaChina. Azazi thina azazi bazali bethu zawubanika abantwana bethu nantoni na etyiwayo bayayatheka ezilalini kuthiwe sizela amaphara kodwa sizela amadodana. And it is important that if you distribute land to anybody it has to be umhlaba amanxiwa nikezwe abantu balapha ibusiness mabambe sizoqala ekuqaleni bakufuneka siqale ekuqaleni sivalwa zonke izivenkile ezilapha ungena abantu balapha bethengisa i1 kg zeswekile sizazithenga ngoba sakhula ngebhuzayisi kakade safunda ngazo neebhantshi zama-apile kakade. Ndiyatsho nangoku ndithi inkosi esikhoyo apha izinto zabantu ziphangwa ngokungxama amaxhoba abantwana batyisa izinto ezingatyiwayo ngokukhawuleza kodwa sicenga uThixo wamanyango okokuba amasalela azawushiyeka azayibabi ikhonomi yeli lizwe ime ithi nkqi mabaphe